أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ngakire misilmiye nake tulmati ho wonna tufan keñama alo mawal kade wonna masin wo borbo ke naxe inchallah. Wonna xa alqur'ana fasari fera womma lonni xasabima wombara. Won marigi subhanahu wa ta'ala maxandi alaxa wollan sawabe ma naxan birin bara yette soto tofan e bara talbe won xa fo won tulmati wombara. Alamaxandi alaxa wollan sawabe ma alaxa wonma batti tongo won sesema semma be alaxa a fahamu fi wonma naxan birin bara talu ifa alqur'ana xa fera i xa fi tulmati i xa kitabuyira alo ala taala a wajibiya wonma ke a naxe yi kitabu fo misilmi xa tinne won xa kitabu kolon won ma dustur natanan na won ɲɛrɛ ki natanan na xa won tama won ma duniya giri soneya won bɛ xa won mu tama won ma duniya giri yayiso won bɛ. Ala xa won ten alqur'ana ma han ya kosi won na suratul baqara ne inchallah. Won ma ayatu won na folma naxan ma won marigi subhanahu wa ta'ala anaxa won bɛ: ya ayuha alladina amanu ida tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh. Won naxa won marigi subhanahu wa ta'ala to a misilmi xilixi wal boriyanamma laɲoxoya boriyama hayi fanboriyama kobiri fe kui wonu mexi kobiri fe naxan yayi sofe wo boro tagi xanmara mexiye nu mexiye kobiri fe naxan yayi sofe boro tagi na kobiri fe yayi so. Won marigi subhanahu wa ta'ala naxa won bɛ doni tinun doni suma mexi naxan doni tongo feyo anun naxan mexi doni fe xanmara mexi nun mexi naxan sofe kobiri ya fe kobiri walboro fe. Ala naxa wo tiɲima wo sɛbɛli ti kobiri fe ma wo tiɲira wo xa sɛbɛli ti kobiri fe ma kobiri fe nu sɛbɛli nara wo la wo bora kiyoki lanlanteya lu na kiyoki wo sɛbɛli ti alo wo mbara ayende sɛbɛli ti fe amma se ɲinan sabatima wo naxan fala wo boro tagi a lanlanteya sabati wo naxan fala wo boro tagi nana to wo marigi subhanahu wa ta'ala a naxa won bɛ: ya ayuha alladina amanu a wontananxilixi wo tan nexi bara denkaniya alama ya ayuha alladina wo tan mexi amanu nexi bara denkaniya alama ida tadayantum xa wo doni ida tadayantum bidain xa wo doni tongo fe wo boro tagi wona doni tongo fe wo boro tagi wona kobiri sofe wo boro yi doni keɲama ila ajalin musamma katarabi waxati ma naxan ma kolonko wobirin yi doni tiyo ano naxan doni fe wo lan fe waxatinde nan ma doni ragbilen ma kanɲe maler naxe yi fe ragbilen ma kanɲe maler naxe ala naxe yagi naxalu yi kui sese naxaluna faktubu wa sɛbɛ wa sɛbɛ wo birin xa tiɲira wo xa doni sɛbɛ wo xa waxati sɛbɛ wo lanxi naxan ma walyaktub bainakum ala naxe a xa sɛbɛ wo tagi doni tongomanu naxan doni sofe mexi katibun sɛbɛli ti xafen naxa sɛbɛli ti i tagi bil adilin tinxiɲira bil qisti ara tinxinxiɲira. Ma daxu yo muna, wule yo muna, kitabu sebeli tima xa sebeli ti na keɲama. Wala ya'ba katibun, mixi naxa tondi de naxan sebeli kulun Ala bara lonni fama an yaktuba amu sebeli tima doni tongoma nun doni seyi kama allamahu llah alu atumuni lonni kulun Ala xa mengeya a xaran yi lonni ra keya naxan a xa sebeli ti na keɲama. Nana to Ala xa xera naxa masen wonbe sallallahu alayhi wa sallam anaxa man mixi yo mixi katama ilman naxan londe naxun ya'lamuhu a lonni naxan kolon aljima yawma alqiyamati Ala xa mengeya a kanyira wolmane bilijamin min annar yahanama te xorora a xa lonnira a naxan naxun a mutin a sode mixeyi a ma sa mixe sago a tonda naxunde a tonda ma kenende. Ala xa mengeya xa xera barna masenwon be sallallahu alayhi wa sallam. Nana to Ala naxe a sebel tima naxa tondi de Ala ara kulonxulonni naxan na a xa sebeli ti mixi firin tagi nexe na awa doni tongo fe xanun sali etan nexa tongo fe awa e birin xaranxi eno ma sebe dina leri bore a sebe bore fa sebe alima bore xa kedi loyi bore a kedi loyi kono en même temps sede fangalo a mana leri o marigi naxa masen a sebel ti xa sebeli ti kama allamahu llah wal yaktub sebel ti xa sebeli ti wal yumlil mixi xa ma tengeti alladi mixi namma alayhi ana naxanma alhaqu nondira nanannaki naxan doni ti fe atanan yete xa ma tengeti doni tibe sebeli tibe a xa donira a xa tara anaxa yo karamoxo mo tani xilixi ntanara sende karisa nxili nan ya ntanan wama sende karisa xan doni i kobiri xa sabi sebel ti xay sebe a tongo loxo naxe a tongo kike naxan na a tongo dati naxe a xa ma tenge tinara sebel ti xane sebe wal yattaqillaha rabba sebel ti xa gaxo Ala yara de xan mara naxan doni ma tenga fi a fan xa gaxo Ala yara wala yabkhas a naxa naxasraba minhu kilfira na sebel fima shay'an sesindara nanaki nana fala keya naxe a xa sebe na kine alu a fala kea naxe a man xa sebe a fanyira alu ko a noma xarande kea naxe a xara wasa fa in kana alladhi ala na xali yikan ya luxne ndenaki alayhi alhaqu ana naxan ma donira naxan wama xa doni tongo safihan mexenara naxan xaxili mu gexi kamalide fi ma tenge fi keyama woyenya keyama aw daifa xamara laxam funtenara ndenaka duma dinara xanmara awa xem moxinara naxan xa moya bardange aw la yastatiu xanmara mexenara naxan munoma an yumilla a xama kontiraba ou a xama tengeraba huwa a tan yete xanmara mexenara naxan demuna xanmara a woyeñimu fahamuma falyumlil waliyuhu naxan findi a bisilara a fe naxanma na tangati a place a xama tengeraba iyo yisenda karisa a tanan wama yidoni xo n woyen fi a place ne nafangama kengeti bel adilin tengeñira ga kire misilmi ye wo marigi subhanahu wa ta'ala fefe mulu alqur'ana kui fo Ala ta ya xaran wonbe doni naxan ti fe mexi tagi wa sebe mexi nafa a naxan doni. Wo sebeli ti doni ra mun fera xay mu sebeli tara mixi makulun i fan makulun xa maxorin ano ma falda naxan tan matongo xaali wo mu findi awa amu findi ala yara gaxoyora xa falan matongo matongo nara wo sigama minde na fi xa sabati barma sebel muna nanato ala naxa faktubuhu wa sebe wo xa sebeli ti wo xa fema me xama tengeti doni na mexi naxan ma naxan fafe doni tongode ala naxa xala munoma a bisilaxa ma tengera ba fera a naxan tongo fe wastashhidu sebel fe barñon keren lallantiya bara fa kono lallantiya xama banban ala naxa wastashhidu wo man xa fen shahidaini seede firinna min rijalikum kelfe wo xa xame yama wo bure yama ne fanga findi seede la sebeli tife namu kanaxe de kono wo mixi firin fanfen na fanga fa sende kari awa i xa findi seede la wonnin ga keren yi senda bara yi fera soxoɲi mo bara sebegu kono i tanga findi seede la na fanga na fe kolon fa in lam yakuna rajulain ala na xawmu xame firin soto awa na waxati fa rajulun xame kirin pe wa mura'atani anun gina firin mimman kelfe mixiye famma wo nexe xilma tardawna wo tinxide min ashuhada'i nexe xa sede bama ana fa naxati na a sandanara a alhamdulillah wo mballan kono xawo naxan kolon a nondi muya mexi nara naxan ma fe mu ma tinxi wo naxa nafan findi sedera ba wo na findi sedera xawo xaxili sikke xama nafan mu sabatima ala nanamma mimman wo mexi nan fanxilima a xa findi sedera tardawna wo tinxi wo diyaxi min ashuhada'i nexe xa sede ba fema wo nexe xilima on fera ala naxa gina firin anon xame kirin. Cela veut dire que xame kirin bara gina firin wasake sede ba fema gine firin fa xame kirin fa an tadilla ihdahuma alako bore xane a naxa fusa fili wɛɲi yaba fima wɛɲi matenge fima fatudakkira ihdahuma e firiñindi nomane mara tura bade al ukhra borera nanan nati xa gine firin nara xa bore fa wɛɲi folo bawo nakulon gine tan maseñi xoroxoe keñama ñama xa gbe keñama lahale keñama kayama xore aha awa nga yisendanaxa etana nuna sedera etan mun se kolon ana fa wa ñama wo hakkatumbe ana maseñi folo tun an se hangirinde amana ana makulon xa ñe itan donc a barsa bore ma xoren fe xaali bore nana fatudhakkira ihdahuma al ukhra bore naxayo ade de namara de ayi nana ayo awa ñambar nemu nana tu ala xa mengeya naxe itan firin findi awa sede bamara xeme kirin tambar wasake wala ya'ba shuhada'u ala naxe sede bama nexe findi sedera ni naxa tondi de emu findima sedera ida ma du'u temu naxe xibati xiller naxe xafa findi sedera misme tagi findindima wala tas'amu ala naxa wo naxa tagandi an taktubuhu awo ma sebema gi donira sagiran adi fakurun tokki xalana yama wa sebe aw kabiran xan mara abu tokki wa birin sebe ila ajalihi han wakati doni fi maler naxamma ala naxa wa sebe. Ata matanga ana a ana na sembe go xamatan a di natalluna nadi tanxurun ade wa sebe sebeli nam fan faxe faaxi ɲɛrɛ faaxi fendende faaxi ala naxa wo naxa tunna kono de aw ma sebe ma a xurun kek fe naxan na wo xa fe kui xan mara belebele ra wa birin sebe dalikum wo xana wali mun senaki wo sebeli ti fe boru tagi aqsatu nanan findi fe ma tengengira nanan findi fe fanyira inda Allah ala xamenge a xoñi wa aqwamu atanan man sabatixi a fañ fañira li shahadati sede ba fe tambe sebeli nan findixi fe sabatixira tasbitin na sede ba fe tambe wa adina mexi noma faxadi kono xa wo laxa lara sebeli talima nanagu a sa ɲe keme ɲe keme a saxire keren a lima nana anato ala naxe fe matengenxi sebeli nan na fe sabatixi ma ata nan na li shahadati sede ba fe tambe wa adina atanan man fan atanan ma kore wo sebeli ti fe loxo naxe xa i doni xa fe sakeli alla tartabu wo naxa fa sika wo bore a doni na sebeli nana sede nana sebeli nan fan wo naxa fa sika wo bore ena mexi doni a 50 000 xamara 60 000 xamara 70 000 anaxa bu ha anaxa nemu sebele fammuna 70 000 ita ɲoxo nananma a fama fa ana fa 50 000 ra anaxa soyi anaxa din naxan na soxo yatananya ena a ena kono di donc a donka loxo mundu ana a a donka mundu ena a ena xamu 70 000 xa tongo ade e di e mañaxu 50 000 nan tongo e di 70 000 nan nara naxebe ade donc wo na naxe naki ade a tanara xaalinu ala wo yamor naxan na a naxa xa wo suma doni fe wo xa sebeliti ne wayen yomu nananu a tanara a tammara bari ma ne fama doni fi de loxo naxe a fama ne donira anun kedi naxan ne sebexi ana fara ana safara ne fa soyi e ma tumana kirina na a tanara xalifan gbe na minara kono xa safaragu amu kamalixi ena adi 70 000 nanara ana 50 000 nara na fi xama di na yakulum ma di sebeli xamunana manatan fu anaxan gaxu ala yara alima afala naxawa mbaya kosi ntan mbara diɲɛ wo kelima ne nafa wo boɲe xono xo wo boruma wo sondume mu na kirin a findi gereɲoxo yara a findi xili kanera ena fasige naxa mbanjigi tegaxin betu ndema xorin pe mu sere baxi itan sende karisa nan faxi a 70 000 la soxoɲira a to faxa fi de a naxan ba 50 000 nara anin 70 000 yatinan so ayi e xili kana mun fera wo alqur'ane nan matandi alqur'ane nan ma naxa wa sebe hali ali inin ganara hali ali ni baba nara wo sebeliti wa adina nanan makore alla tartabu wo naxa fa sike wo buri doni xa waxati illa ala naxa fo an takuna tijaratan ala naxa fo xa findixi weleyanan na hadiratan naxa rule fe wo bori tagi nanaki yadin be yadin senara i naxan na soxoya kosi i siga be alo wo nato ke naxa makiti business na ke naxa maxa faya xa seri kañinara ordonnance soxayi ana a ana i seri nana eyo anana a soñiba ana soyira a siga minute awa fansa naxande sama fari a sa safara a man faya kobra donc a gbataxe ler naxa naki i soñiba i soñiba xamara business alo yuleya business ala ma falaxe na tanna teku fu naxa sebe parce que mon fera parce que nata i famara ne ya kosi waxati xam saxama i ma falaxe xa be tina i ma falaxe be kike kirin mais xa wo sa falaxe na ndoni kike kirin kike firin kike saxan a kike naani ɲɛ kirin ala naxa natan wo ne sebe di xaali yuleya nantara naxa rule fe wo tagi ma furin furinra ala naxa tijaratan hadira wona naxan kui ya kosi tudirunaha naxan ɲɛrɛfe bayinakum wo tagi Falaysa alaykum yunubi muna amuna woma junahun yunubira alla taktubuha xa wo muna tan sɛbɛ fo wo xana sɛbɛ nan findixi fera naxan findama banbanxira bun fera bari mayra sogoma yene e siga ana ina yerara ana a 5000 nara e fan siga kansa te yirende ina naxa 6000 nara. Donc na 6000 ena di sota fari e fa gbera wa ashhidu ala naxe wo seede fin ida tem naxe tabayatum xali wona sare famma tife ler naxe xamara wona doni tife ler naxe woxa seede fin na leri woxa sare ma tife ma xanmara woxa doni tongo fema kakire misilmiye alqur'ana bara won yamori feera wona xan ɲerma won tagi woma adama ya lahali na ñiki ala xa a fahamu fi wonma ala xa wontin sebeli tide wonma doniye ma wonma lahali ma wala yudarra katibun ala naxe a sebeli timu lamma axa toro nanan naki itan naxan ma tengera bafi i lamma i xama tenga fanyira ina sebe na se anjira adi a aniyaki ana ifase adi atta fayira a fala fanyira e xaxili doxi ala ku sebelti naxa tora sebel fera wala shahide naxan sede bama na fammulamma xa toro sede ba fera ana xan falaya na adi ana mara wa in taf'alu ala na xawona raba wo xa sebelti toro xan mara wo xa sede bama toro fa innahu awa nondi naxan na na wali tan fusuqum bikum na tan findixi fasixinteya nan na wo bara mini diine xa xusuxu kina lere ba diine na wo naxa toro raba xa wo toro raba awo bara mini diine xa xusuxu ki. Wattaqullaha wo gaxu ala yara misilmiye wa yuallimukumullah ala taala wo xaranmay kine wo xa duniya giri waliyera wallahu ala taala bikulli shay'in alim fe birin a lonni ana ala xa menge anañi atana kolo o mbarakel mani wo man na doni tifene toujours wo marigi won yamorox naxan na kono yi ɓore nun na ɓore différence dondorantine tagi e birin doni nara ala naxa wa in kuntum ala safarin ana xa wona biyasine kiraxon wona biyasi fene kiraxon walam tajidu katiban womu soteti mixira naxan sebeli tima xama sebel tina kono sebeli tima se naxan na namuna wonum barawa wo xaw ɓoru doni ñefo ba han won xa gbilen ñefo hanñi dati ala naxa farhanu awa sekenan doxoma maqbuda naxan na suxuma a kañiñi a nora gatadi sekenan doxoma aso doni mayi naxaye doni fe naxan na gatama sebel timuna xamara sebel tisemuna woxa seke doxo nanan naki naxan doni tongo fe a xa xa senden de doxo seke kobiri xa fera naxan somayi a se naxan doxoma e naxa naxa findi se nan fanna naxan ma kulonxe a yira mixi gbegbe kula gbe nara nanara xa naxan bira e falamana a e naxa di gbe na ñiki a n wama kobe nonxo ma moto na yayi moto biri ñi kulon e na doxo seke naxa lu mixi yira naxan na gatama se xa lo ayi naxan na gatama xaali sebeli timunana xamara sebeli tima se naxan na namuna toujours won marigi subhanahu wa ta'ala ama sen fene misilmi be awo ma muamalati won boru tagi fende ndema won naxa berara won naxa a luna fa ina amina ba'dukum ala naxa xawunde keren nun salaxu go ba'dan ndera anaxa a di wo mu sototiri sebeli timara wo mu Sɔtɛ tixi sebeli tisera nba seke xa doxo ade di won tagi hali mu seke doxo xande bara landera. Ala naxa falyuaddi alladi mixi fanga fi ara kamali otumina amanatahu e dugutege ya sa naxan ma e musabel tise soto e musabel ti soto amutin seke van na sogode amba mixi fangara kamali e dugutege ya sa mixi naxan ma. Walyattaqillaha rabbahu axa gaxu Ala yara amarigina Ala nanna xa seke mu doxo fi mu doxo kono xa woso ana a pedi ise naxan na soxo ñego ina muse a den ta muse da soxoyi la. Ala naxa walyattaqillaha rabba a kañi xa gaxu Ala yara amarigi nan naki. Wala taktumu shahada wo naxa seede ba fe naxunde wo naxa na fe mooli naxunde bana loxo sebel mun na seede ba ma mun na kono a kañi xa gaxu Ala yara. Waman yaktumuha Ala naxa mexu yona naxuñiraba seede ba fera xanmara na lanlanteya mooli mutara baadi alo Ala yamor xara kanaxe fa innahu Ala naxe na kañi abara findi asimun qalbu yunubi toera a sundume kui nanan nake ane dede a boñe tamana a dina xan na baxi ki mulamma ayta kanne a yelagimane abara findi yunubi toera. Wallahu Ala xa mengeya bima tamalun Ala naxa wol naxan birin na baxi alim Ala xa mengeya a birin kolo lillah ana Ala xa mengeya nambe ma se birin na fi samawat naxan na kore Ala xa mengeya nan gbara wa ma fil ardi se naxan birin na boxi Ala xa mengeya nan gbara nga kereye won bara me Ala nan gbe kure sera anun boxi se won na duniya se naxan birin Yusufe won gerefe se naxan birin ma fera ani yaxiye kiba be texi be goroxe Ala nan gbara xa won wa Ala gbe se naxan na a diamant no a pétrole no a bauxite won xa ɲaxunye soto won mun serabama won na Ala nan batuma kirin won ga wala yara won nama tandi feluna won wama her naxan birin Ala xa mengeya birin fimene wonma Ala xa won dengani alama. Wa in tubdu ma Ala naxe xa wo sama kenen yiraba fera fi anfusikum naxan wo sondu me kui aw xanmara tukhfuhu wa naxunne ama kenan xiba a naxun xiba yuhasibukum wo korosimane yuhasibukullah Ala xa mengeya wo korosimane bihi na fima naxayi aye ay togoro Ala xa xerama alayhi salatu wassalam ha sahabe fane Ala xa xera yire naxa namiyomme moxo marigi bara moxo ti walira mo no mane xira suñi moxo no fi nan naki sali moxo no fi nara jihadi moxo no fi nara kono aye naxan tangoroxoy ki xa moxo fendin demañaxum mo boñama naxa ma kenen wa naxun a birin Ala mo korosimane ha namiyomme moxo muno mana tanna de nkila naxa masin sahabi bana e wo fan wamane wo xa mase ñitalo yi kitabu yan kafirin ye naxan masin sami'ina wa asoyna ana wo tanga masin ne sami'ina wa atana aye ndi yari afala fe la yukallifu llahu nafsan illa wusaha Ala tuna aye raguru e boynaxa sa xali Ala xamu diya wumma e fe naxan mañaxuma sundume kui fe ñaxira xa ala mu diya wummanama awun xa wun korose nabirin ma ha nga kere misilmiye a finne fi orowara Ala xa mengena na aye sariye baya naxa masara fa yaghfir liman Ala naxa xafarra bamane mexe be yasha'u naxan ma fe na kenen Ala xa xafarra ba wonbe wa yu'adhib man amexe fan ɲaxan kata yasha'u naxan ma fe na kenen wallahu Ala xa mengeya ala kulli shay'in. Se birin xafe qadir Ala nan no xara. Amana rasul xeera bara danganiya xeera bara tin bima fima unzila ilayhi waxay naxan guru mama kelfe Ala xa mengeyama min rabbihi fata marigira wal mu'minun mumini fambara tin e bara danganiya xeera foxora kullun Ala naxa mumini birin misilmi birin amana billah birin bara tin Ala xa fima ala keren nara ala kerennan lamma xa batu wa malaikatihi misilmi mumini bara tin maleki xa fima bara danganiya a maleki Ala xa xeranira e bara danganiya maleki famma e nedede maleki foxora wa kutubihi misilmi bara danganiya kitabu birin naxan guru kelfe Ala xa mengeyama alqur'ana fa nexe nondira fitile e bara danganiya ne famma wa rusulihi misilmi bara danganiya xeera fan birin ma misilmi tan e xa maseñinaya la nufarriqu bayna ahadin moxo tan mu tagira satima mexi kerendera min rusulihi kelfe na xeereyama moxo xa masen adi moxo tan danganiyaxa Muhammad nama sallallahu alayhi wa sallam momo danganiyaxa Isa ma adi misilmi tan mo danganiyaxine Isa Ala xa xeeranara Musa alayhi salam Ala xa xeeranara Ibrahim Ala xa xeeranara misilmi la nufarriqu moxo tan mu fatan fasarabama moxo mu tagira sama tagira sarabama bayna ahadin mixinde kerenna min rusulihi kilfe na xeereyama ya aya togoro wa qalu Ala naxe wa qalu wa fala sami'na moxo barame moxo maregi naxan masengi wa ata'na moxo man bara suxu moxo bara denganiya moxo bara fahamu ghufranaka moxo bara fen itan Ala xa mengeyara yunubi xafarra moxo xa yunubera moxo bara fe ita Ala xa mengeyara moxo xa yunube xafar fera naxan na won tagi anu naxan na monu i xa konje tagi mo naxan na bama i xa diya moma nabirna rabbana mo marigi ilayka katrabi tan Alama almasir bilendena i xa mengeya xoñine koñibu duniya kiyo kibe fo isaya soto loxonde fa e masin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Ala xa won danganiya Ala xa mengeyama la yukallifu llahu nafsan o naxe ya aya toguru na aya xambira muslimi sundume naxara xara Ala naxe la yukallifu llahu nafsan amu nirema yo nirama amu mexindera bisma fendendera illa wusaha faali nirama noma naxanna nanan naki hal batuinara i noma naxanna a kui i nanan nabama i xa nafira walira i xa yetamaxoyi walira i noma naxanna i naraba Ala naxe xemu noma naxanna i naxana tan naba naxe findi i xa sunnayra i xa yetamaxoyi walira i xa salira i no naxanna i naraba naxe tan findi farlala na tan tekunara fo i xa rabane laha ma kasabat Ala naxa na na nirama be walira a naxan naba na sarena be laha ana adama birin kirin kirin ma be ma kasabat wali sarira i naxan naba wa alayha amanna na niramama nannaki na adama ma yunubi fanna maktasabati i naxan xonna fin ana be barayira ana tan kiriñiman ma yunubira i naxan xonna fin nafan nema rabbana moxo marigi la tuakhidna i naxa moxo suxu yi diine wali kuy i xa batu kuy in nasina xamona sanemu aw xana mara akhtana moxona tantan ina mo suxu xamunemu momu naxan naba. Xan mara moxo tantan moxo mu naxan naba ina moxo soxonara. Rabbana, moxo marigi, wala tahmil alayna, ina xa doxo moxo xun i soran kotera moxo mu naxan noma, ina xa moxo tiwalira i diine kui moxo mu noma naxan na kama alo inaxe hamaltahu ito mixi rati ito arati ala alladina mixima min qablina moxo tan yara. O naxe diine nde dangi alu Seydina Musiye e xa diine salde gbeta mun nana fo salde kirin e waxati na waxati ina naxan tu a ɗumma yale gboxama batula nan nakei nan naki xa kose sa dan naxan ma amo xama faya xabana nan naki na mooli ina xa moxo rabbisinara moxo marigi alo mixi rabbisi naxan na e mun naxan noma ina xa moxo rabbisi na wal moolira yi diine kui. Rabbana, mo marigi, wala tuhammilna, ina xa morate ma fi xane daxima la taqata nuwemu na lana moxo be bihi fe naxan xani fera waf anna, i xa yafe moxo ma, waghfir lana, i xa xafarraba moxo be, warhamna, i man xa hinna moxo ra, anta maulana, ita nan moxo bisilara yo moxo xa kewalema fansuruna, i xa moxo mali moxo xa geni ala alqawmi alkafirin, kafiri xunma lingira birin waxati biri. O marigi subhanahu wa ta'ala nga kere misilmi nexe tulmati wonna won bara Ala makula, Ala xa laginɛ won boɲɛ sa, Ala xa limaniya fi won ma, Ala xa won ma bati tongu, Ala yara gaxui, Ala xa fi won ma won masen ye nexe matixi be won naxa alqur'ana kui na masen ye ra walfe fere, Ala xa fi won ma wo lonni naxan masenxi wo ma lonna xasabira, Ala xa won lan sawabe ma, awa won naxan masenxi, Ala xa tongo be, Ala xa logbeta fi won ma, inchallah. Xa Ala sa waxati kaɲi fi won ma won fama suratu Ali Imrana nan folo de, inchallah. Tina Ala xa tina fi won ma, Ala xa faraba won be, Ala xa diya won ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.